Bugün altıncı iyün 2021 senesi biz yine Şaver akanen laf eteyik. Bu Ayvasıl aqqında bazı suallerin, nu, işte, açıqlama isteyik. Şaver aka, siz daa bir kere aytıñız, qaçıncı yılı doğdıñız? Men faktiçeski 29, toqta, yazma, yazma. Faktiçeski 29 senesi, 25-26 yılı. Lâkin babam abmatet yürgen, doquzıncı oğlan kördim dep. Altı tane oğlan, üç tane qızmız, doquz balalar. Eñ kiçkesi men, birinci yanvar otuzıncı yıl tüştim dokumente, pasportqa. Şaver aka İbraimov, da? Babamnıñ adına ketemiz da biz. Babam adı İbram, İbraim olıp qaldıq. Men taptım, Enver Özenbaşlı yazdı Ayvasıl aqqında bir statya. O laf etti, Şükri Topuz, bu Osman Topuznıñ babası. Vot Osman Topuznı men tanıyman. Emce balaları Rustem, Topuz Rustem, Yaltada desâtı mikrorayon bar. Yañı Avuska berdiler adını, anda keçirdi. Onı biz balalıqtan dost edik. Osmannen men tanış oldım. 95 senesi qaçan men Ayvasnıñ camisiniñ anahtarını bardım, bana berdi anahtarını. Men anahtarını aldım. Keldim, birinci müftimiz İbrahimov Seceli. Anahtarını qoydım stol üstüne. Razılıq bersin baraman, razılıq bermesin canım ağırmaydı. Ana, o bana ayttı, Şair aqay dedi, anahtarı cebine qoy dedi, kurs açacağımız dedi, kel oqu da dedi, uzatçını bereyik de, kimse sizni boşatalmasın dedi. Anasınıñ imamlığını uzatsara menim onıñ pambitim dedi. Mustafa Cemilev sıldırmadı onı. Onı başladı gumanitar pomoşç kelmege musulman ükümetlerine. Çerez moyu ruku dedi. Soñ sesler ayttı ona, sen meclisine alıp bar, men din doğrusu işine alıp barам. Menim işime kirişme dedi. Sığdırmadı. Yahşı, Şair ağa, siz Endi asıl aytıñız, vot men aytayım saña, sizge bu Hıdırlez bayram olğanda 2002 senesi o soradı, o vaqıt Şükri ağa daa sağ edi. İ o bu Ayvasıl handa kim yaşay qaldırdı çoq malümat. Vot, misal içün, aşağı maaleden başlap, Kaymakan maalesi, Orta maale, Kaymakan maalesi, Yarı maale, Yuqarı maale. Yoq, yarı maale yoqtır. Endi mında baqın. Mına bu Yaltadan kelgen yol. Able burulasıñ. Able bir de burulasıñ. A yerden başlay, Ulitsa Lenindeydi bizim 41 senesi. Sekiz evde biz. Biz bu bizim evimiz ta nemege barğance sırası. Birinci hatiplerin evleri, dört tane qardaşı, Jalta, Jalta Sarıapa onıñ men aqayını körmedim, bilmeyim, endi qartananı yahşı bilem. Oğlu evet, Bekir aka, Jalta Bekir aka. Bu Jaltalardan hepsi yuqarı mahallede de bar Jaltalar. Evet. Soñ bizni Camiye barğance, tap mektepke barğance, o sıra sıra kimler yaşağanını bilemeylerni. Evet. A, endi camide a, bu ploşadka bar, beri oñğa burula. O yanı mahalleden kite yol. Bir 50 metre ötmese sıranı kaymakamların sırası. Kay, kaymakam Mehmet akanı bilem, kaymakam Emre akanı bilem, kaymakam Cafer akanı bilem, balalarını bilem. Evet. Ana abı neme dedim de, adını lağabı familiyası olıp qaldı. Abı tam tam ne Silahşur. Silahşur, Silahşur Mehmet akanıñ qızı olmaq kerek. O adamı bir qızı menen yaş olmaq kerek, menen одноклассник olmaq kerek. Amma Sizge aytırım, nasıl adamlar yaşar edi. Siz aytırsız, bileyim ya da yoq. Yahşı. Aşağı maaleden başlap, Ayvasıl. Orta maaleden. Yoq, aşağı maale. Aşağı maale bizim maale da. Çıtak, mey, beye, apa, kemik. Çıtaklar, bileysiz, yoq? Çıtaklar, olar bizim aşağı maaleden degil olar. Yoq. A siz ne bileysiz olarnı? Mana aşağı maale degeni, orta maale bizim maale. Evet. Orta mahalle birinci başta hatip. İbrahim akanıñ evi, Hatip Mustafa akanıñ evi, Hatip Şakir akanıñ Muhtar aka, aka-qardaş biraz var Boyacı Aşap anıñ evi, soñ bizim evimiz, soñ neme Acıyev Amet, Amet ağanıñ apayı Güllü oca edi. Ondan soñ Mıkuvın evleri dedi, menim qaynatamnıñ evleri. Soñ menim dayımnıñ evine, Kaşka Amet, Kaşka Amet o paştanı çalışaydı Ayvasıda direktor evel. Soñ bizimkiler kelgen soñ gene sразу paştanı oldı. Soñ Bayram Osman aka, Bayram Osman akanıñ evine prямо duvarı cami duvarına yapışqan. Ugulda cami. Oña burulğan kibi başqa evde anda özü neme temiz Temiz Harbaba, Temiz Setmer aka, bu yaqta Bayram Seti aka, menim emcem, Amet emcem, Memet emcem biraz bazı yaşaydılar. Vot, ana uzatsa su Kamekanak dedi. Vot o yazay orta maalede Dermenci Temir Haya efendi imam edi. Kürkçi Kanar Şakir. A, Kanar Şakir bizim ailenin adamı. Bizim aramızdan bir gidese 500 metre, 600 metre. Tanko Semirsali. Karşımızda Pırsat Seydamet edi. Caltır Seydamet aka. Olar Caltır Seydamet o yuqarı mahalleden. Caltırlar bizim Caltır Emrali var, Emrali var mı? Caltır Emrali. Yo, Caltır. Caltır Osman. Caltır bu tez areket etken çapqan çapqanı içün adı Caltır qoydılar. Siz bilmeysiz, Hatip Muhtar. Ana Hatip Muhtar bize qonuşma, ana Hatip Sakraka biraz var şey. Temeş Setmer. Ha, Temeş Setmer, ana, ana şu Temeş Setmer Kamekalanıñ soqağınıñ başında. Meşçan Amet. Meşçan Amet doze bir orta maylende. Demirci Mustafa. Demirciler yuqarı mayle. Yuqarı. Kayko Emir Asein. Kayko Emir Asein Kayko Emirsi, Kayko Asan var. Kayko Cafer akanıñ oğlu Asan zav goronı edi Yaltada. Topalov Mustafa. Şatalovlar uyanmaydılar. Tumba. Tumba mektebin yanında. Tumba hal mına mında keçindi. Privetnıy ulitsada. Soñ. Menden odnoklassnik. Yarım aile İbraim aka, Firdiş Üsein. Firdevs? E, dudaqları qaba qalın, şişmiş olğanı içün. Ya, İbraim, ki nasıl İbraim? Ya, yazılmadı. Siz aytısız, yarım aile yoq edi, e? Tek. Men başqalarını bilmeyim endi. Uyanı, e, maale? Endi Araba mahallesi, sol tarafta burğanda Araba mahallesi, aslında kite, Arabayevka kite. Şimdi yuqarı maale aytayım, adamlarım. İncirci Halil, Kuyma Üsein. Kuyma özü vardı, vardı, yuqarı maale. Gammas Murat, Alimşa Hurtmolla. Toqta, Gammas, vot, Murat ağanıñ familiyasını de, o, biz bunı eriştirdik, üç, üç on beşlik Gülperim satacam, üç on beşlik atacam dep. Üç, o adam Bitip qutap ölüp öldi. Bütün bayrağını, varını satıp içip yoq etip kumarğa yutılıp. Hadi mezarımızı nesine horlanıp öldü. Eger şu men bilgen adam olsa. Ama nemesini bilmem de. Kara Memet. Olar uyanmaylar karalar. Kara Yaqub bar, Kara İsmail bar, küreş, küreş şeydi. Özünün adını terazi doğru kelmekte. Yaman sıpat küreş edi. Öyle Kara Meryem, evet, mına Urarayında keçindi. Bu 39 senesi mi? 38 senesi mi? Arzı qız pyesasını qoydılar Ayvasıl yaşları. Tap Moskvağa barıp vıstupat ettiler. Kara Meryem Arzı qız rolüni oynadı. Alimşa Hurtmolla çoban edi. Alimşa Hurtmolla. Hurtmolla, Hurtmolla bar edi, Alimşa familiyalarını bilmeyim. Çobanlar kim edi köyde? Çobanlar, çobanlar edi, bana Tumba Halil'in babası nemesi Kambur Mehmet aka var deydik biz. Bizde 65 kilometre Kır, Kırsan mahallesi şehri var. Rudniko, Rudnik anda. Evet. Anda keçindi Kambur Mehmet aka. Çobanların başlığı idi. Kimin başı? Çobanların başlığı. Adaman. E, e. Soñ Baranka Hurtmolla, e, Salican Nafe, Kambur, Salican- Kambur Memet, A, kam, da, ana, ana, Kambur Memet aka degen bu da, men aytqan. Çoban, He, çobanların başı Kambur Memet aka. Nikolay Bekir, Qarakaçan Amet. Qarakaçanlar bar edi Ayvasılda, yuqarı maylı bular. Adamanov Seythalil. O adamanlar çoq bizde Ayvasılda. Babaları Odaman edi. E. Katakli Hurtveli. Ana, küreşçi, çempion edi. Üç, üç arka qardaş edi. Men mında Qırımğa kelip atıp, barıp, sağlıqlaşıp, elazığ kelip, hasta yataydım Namanganda. Gemici Ümirsein. E, gemici Emirsin, ge, geci, gemici Reşat bar, gemici Yaqub bar. İstilâlı Celil, Çır-Çır Şakir. Bar edi. Çır-Çır, Çır-Çır, Em, Çır-Çır Şakir aka değil, Çır-Çır Emirsin aka ğaliba. Nemede, vin, vinzavodda, vinzavod bar Mastanada, biz ona vinzavod demeydik, podvallar deydik. Ne içün dese, onıñ tolko kontoru tepede. Bütün zavod dağnıñ tibinde. Çır-Çır Mürsi. Ana, Çirçirskiy vino tap 74 senede nam qazandı. Çirçirskiy vino dep. Çauş Katakli Halil, Çoban Tair, Sahat Sumail, Kumuk Osman. Kumuk, kumuklar bar özünde da. Bar edi, de. Kumuk Osman bilesiñmi kimdir? Kim? Birinci Sovet hükümetinde Morja qısta yaldadı da. Qısta qısta yalda, yaldağan adamlar bar da. Moskva birinci açtı Sovet hükümetinde. Hmm. Moskvadan Moskva kanalında 24 kilometrden yaldap ettiler. Mende kitapçığı bar. Ama qayda bilmem. Kumuk Osman. Ayvasılda ruslar yoq edi, tek. Bir, bir qoranta bar edi. Oğlanların adı Köle edi, Şora edi. Olar başı menden büyük olar. Olarnen men körüşalmadım. Tek Aproska qartana. Aproska o, Fros qartana neme edi, abana loqsalarını pırmat ete. Cenkten evel Ayvasılda 700 yaqın ev bar edi. Evler episi tura. Ayvasılnıñ evleri bir tanesi yoq olmadı. Lâkin pristroyka yaptılar. Tak, şimdi aytırım sizge aşağı maale adamların. Gıjık Refat. Kim? Gıjık Refat, Külâne İbraim, Sağır. Külâne. Tohtar Aliniñ Amet aka. Olar biz orta maalleden degil. Toquz Memet, Arıq İbram, Ayvasıl mezarlıqlarını bu adam qaza edi bir özü. Arıq İbram. Çoban İbraim Adamanov. Bohlu Borun İbraim küreşçi edi. Ya bu endi qalamnıñ oğlu. Da? Adamanov hususan dedi. Yangülde, Yangülde Saharnıñ masü bar. Anda balalarnı ögretedi küreşmege. Güdürdü Güdürdü Emir-Üsein aka. A bizni, kördiñ, bizni, bizni familiyamız, biz İbramız çıqmadı. Tumbalar. Tumbalar уже mektepniñ, mektepniñ ardında evleri. O yuqarı maallenen orta maalleniñ arasında tumbalar ara, İbram akanıñ oğlu. Bular baq mında. Sarı Emirsin, Pristazda nemseler kelgen kün bastılar. İbram aka, Emrali, Refat, Tumba, bular lağabı Tumba, a familiyaları Sarı. Halil menden yaşta, menden on künlük kiçkene. Aslında mında privetni nemede öldü, eki yıl oldu ölgeni. A kimin öldürdiler cenk vaqtıları? Kayku Asan'nıñ atıp, babasını kelip, kelip nemseler soradılar, Cafer ağa ayttı, yoq söyle dedi. Kitler de qaytıp kelgende qapıda tuttılar Asan akanı. Zavgoronı edi. Cafer akanı. Sarı Emir akanı, soñ neme Ali Aqsit aka, Pirsan kolhoz. Bu Emir aka, bular eki ya Pirsan kolhoz oldu, biri biri Pirsan Da kimlerni attılar. Ondan adam. Birinci aftasından kim yetiştirip bu nemselerge ayttı, aqlım yetmez, bilmeyim. Kommunist, kommunist olğan içün, e? Pırsar kolhoz bize sosyalist olğanlar da, Garon. Çolaqlar bilesiz, çolaq? Çolaq Suleyman aka bar edi, o yanıma edi, o kuznets edi, en soñ balaları sünnet ete edi, Çolaq Suleyman aka. A birisi çolaq kommunist edi, evakuatsiya oldı, Almatada yaşar edi. Nu, endi olar unutasıñ, bilgenini unutasıñ. Yahşı, başqalar, Kaci Seydamet. Ha? Kaci Seydamet, Yibriş, starosta Ahtem, Topuz Ahtem. Endi Nikolay zamanında starosta edi. E, o tav tav Kulak oldı. Moçka Osman, apayı rus edi. Oca Osman, Hurtmolla oca, Aqmolla odaman, Mişka tatarnıñ babası. Mişka tatarnıñ babasını men men körmedim, bilmeyim, lâkin mında baq. Mişka tatarnıñ a, olar çoqlar. Ümer, Mükerrem, Abduraman, Hatice. Eñ kiçkene qızları Hatice, 25 yaşında balası. A o Mişka tatarnıñ anası, tiyezem, olar meni. Dereköy qayğa bara, Andan bir üç balalarım, dört balalarım, eki balalarım ayrılıp kelip Ayvasılğa yaqağa işte. Anda Ebu Bekirov işte andaki balalar. Ebu Bekirov Halil, Ebu Bekirov neme? Evet. İzzet. Tak, Aluştalı Ömer aka, Kazan Hurtmolla, Diga İbraim, naverno, Digal, naverno, da? Digal. Digal, Digal, da. Ayvasılnıñ birinci küreşçisi militsiya edi. Militsiyada Onı, toqta, o yuqarı mahalleden bir militsiya bar edi, arıq edi, onı lâkin küreşkenini bilmeyim. Arıq, qap-qara. Nu, Digallarnı bilesiz siz? Digal. Olar da biz, bizim mahalle, yuqarı mahalleniñ balaları, uyanı mahalleniñ halqı da. Silâhşur Memet. Ana, Silâhşur Memet degen, bir, bir, bir qızım mennen beraber odnoklassnik, adını unuttım. O, bili. Onıñ özüniñ familiyası Kamenkan olmaq kerek. Silâhşur Memet Sumail oğlu Adama, Adamanovlardan. Sumail oğlu, ana, mında nemede, ala, Beli İlinkada eken mında. Evet, eşittim. Ha, Silâhşur yazdı, burnu aqa, Balalıqtan qolunen sürtüp burnun çekkeni içün. O, bilesiñ, Yaltada çalışa edi. Üç balası bar. Amma on yirmi, on bir, on eki yaşta balaları qoşup gögesi qısqana bara edi. Bir tek öyle gögüsini aytap yere. O qadar sevdi gögüsini. Anda Kamakan, neme, Zafer aka, Reşat menen yaşlı, Soñ. Esat cenkte qayıp oldu. Sarı Emirali İbraimov Moskvada yaşadı 41 seneden. Soñ ayttı, Men ölsem, meni yaqıp, külümni azbarımdaki tut, dut teregi tübüne kömersiñiz, dep vasiyet etti. Da, vot bundan haberim yoq menim. Bunı. Ya 14, 14 yaşında oldu, çıqardılar bizni, 75 yıl oldu. Bunı Yusuf Şinan Sadıq oğlu yapqan edi. Tak, Çoqur Bekir. Çoqur Bekir aka bir şoför edi. Apayı Razife Samarqandta körüştik, barıp tapsın olar. Şamakor Fatma. Kamakor Fatma? Kamakor ayvasa yoq edi. Kamakorlar var, Derben köyli. Kamakor yaqpa. Şamakor. Soñ Melcan, Portaqal, Emir. Portaqal da bar edi. Emir Asan, Çolaq Asan. Kirsan Yusuf, Çergez Seydamet, Hayali İbraim. Olar da bar edi, Hayali İbraim. Apti İbraim. Apti İbraim bilmem, Apti, vot Apti İbraim men şimdi közüme aldı kelmey, lâkin Apti Şakir aka, bular ya emce balalar, ya aka qardaşlar, o Şakir aka, men balamnı bilemem, kemene çala, yahşı çala edi. Soñ ana Özbekistana bizden evlendi, aldı biz, neme, bir apay, biz 15 kilometr bizden Uçkurandan Kırgızistan territoriyasına gidroelektrik stansiya qurdıq. Anda parıqmahır olıp çalıştı Şakir aka. Anda da keçindi. Çakal Bekir aka. Çakallar bar edi daa. Çakal, Çakal Almapte bizim ingemizin soyluqları bar. Çanka Mustafa. Kim? Çanka. Kanka, Kanka, Kayko. Ne, Çanka. Bilmeyim. Ayvasıl pek şen köy edi, episi yaşları küreşçi edi. Köyde pek çoq ayva olğanın, belki onıñ içün adı Ayva Asıl. Ayva çoq, ayva çoq edi, ceviz çoq edi, fındıq çoq edi. Aşağı ve Orta maalle arasında Kaymakan maallesi. Anda var edi oca Rustem, kolhoznıy buhgalter, glavnıy buhgalter edi. Acı Rustem. Acıyev Rustem. Oca Rustem. Acıyev Rustem. Acıyev Rustem glavnıy buhgalter oldı. Mında Saqra, Sayqoranıñ yanında İvanovka degen yer bar. Anda 101 yaşına kelip öldi. Acı Asan emce Halil. Emce Halil aka o daa uyanmayla bilemem. Yahşı tanıyman. Kaybuşka İzet. Kaybuşka İzet, Kaybuşka bar edi. O da uyanmayla. Bizde türkü da bar öyle. Kuru türküsi de bar. Yoq, men Kaybuşka, kaybuşka, kaybuşka. Tak. Kim Faytoncı Ğani. Qaveni kim içmedi? Men içerim. Faytoncı Ğani, Sali Emirveli, Kaymakan Emirsali, Haypuz Halil. Kaybu, kaybuşka, kaybu. Kapudan Mustafa, soñ Kapitanovlar oldı. Hartop Burun Memet aka. Endi olarnı bilmeymiz de. Hayser Cafer, Pis-Pis Abdulla aka. Va, Pis-Pis Abdulla aka, oğlu Veli bar edi, ezi qızı bar edi. Mine, on beşinci senesi Pis-Pis Abdulla aka on beşinci senesi Germaniyada plenge tüşe. Germaniya cenkinen beraber. Anda ahalı evlerine nemkanı bir qapayını alıp kele. Nemkanı. Biz onı cenk başlağan soñ bildik Nemka olğanını. Cenk başlağan vaqıtta 15 kün, 20 kün keçmedi, olar kündüz arabaya qoyıp alıp kettiler bizim özüne. Emcemlerle qonşa edi. Pis-pis bilesiz nedir bu? Pis-pis mışıqnı çağırğanıñ içün. Yoq. Yo, yo, öyle yazılğan. Bosi Arif. Bos, ana, Bos Arif ana, evet, caminin yanında Bos Arif akanıñ qızı Saliye Sviyaz partizan edi. Oğlu Mustafa partizan razvedçik edi, mında Urjayında öldü. Saliyeni Bağçasarayda tutıp atıp öldürdiler. Özü de 43 senesi qolğa tüşti. Nasıl oldı tüşti, kimin qoluna tüşti bilmeyim. Svâznoy partizan svâznoy edi. Bu sarfaka. Buzcu İbram. Ana, benim babam. Leylâda hasar yapıp. Ha, Leylâda degil, Aypetirde. Buzlarnı Ha, вот, ha, вот, правильно, doğru. Morojenое. Leylâda degil, mında bak. Leylâda degil. Aypetirde, qaçan bizlerni 44 sene çıqar, Aypetirniñ sürenki ketken vaqıtta anam körsetti. Ana o harları köresiz dedi. Ana babanıñ hasarları bar edi dedi. Vot. A soñ men mına eki kere kerek oldı men barma Aypetirge. Yerde pişer edip, kelgen turistler 15 kümüş, 17 kümüş berip kirip körip çıqa ekenler. Bilesiz nedir? Olarnıñ nemesi bar. Hasar ne degen? Ana öyle pişer. Lağap bir şey de. Aytınız. A? Hasar nedir bu? Aytınız. Hasar, hasar nedir? Hasar, hasar biz toplağan qapata da. Yoq, añlatıñız. Dağda var edi dereler, uşelye. Tam prâtali sneg, na zimu zagotovlivali i potom zakrıvali soloma. Yoq, demedi, Aypetirde açıq yerde, açıq, açıq körsettik, anam körsetti maña. Nasıl açıq? Aypetirde. Açıq yerde. Aypetirde anda değil vaqıt. Olur edi. I soñ yaz olğanda bu buznı alır ediler. I anda halqqa. Endi menim bilgenime köre, başta bolnitsalarğa, sanatoriyalar o vaqıtta marazilnik, holodilnik yoq edi. Soñ qalğanını restoranlara satar edi. Aqça qazanır. Amma e, mezarlığımız içinde emen teregi bar edi. Ap-qadar bir qalın budağı, abi uzun sıra dvuhtravnıy rels. Astılar üç metre. Ana o yel yoq. Yel yoq. Abdest alana. Adamlar gece barmağa qorqadı. A babam barıp saba saatte barıp halqnı işke çağıradı. Qorqmaydı babam, qorqmaydı. Mezarlıqlar. Vilga mezarlığı. Vilga, Vilga mezarlığı. Vilga. Ana bizim baş mezar Vilga mezarı, onıñ bir çetinde Türk, Türk mezarlığı deydik biz. Türk? Ha, Türk mezarlığı. Ana, mana şimdi eger barsa, Ayvasıqqa bir qısmet olsa barsañ, sen aytayım, ne, a bu yerde zapravka. Zapravka yanından oñğa burulasıñ. Burğan soñ, abi azçıq beş metre ketken soñ qır bar, bayırlıq. A o yeri bütün Türk mezarlığı deydik biz. A neçün anda ne, türkler mi? Türkler kömülgen de, neçün Türk mezarlığı. Askerler ya da? Bilmeyim, nasıl oldu, ne olğanını men soranı bilmeyim. Soñ Yuqarı maale mezarlığı, Orta maale mezarlığı. Ana, Orta maale, şu Vilğaz bizim, bizim ailemizin. Endi soñdan 39, 40 senesi Uya araba nesi qapaldı, yuqarı mayda episi bizim mezarlığa keledi. Soñ araba yol mezarlığı. Ana araba araba şimdi araba kete. Anda tütün aranları bar edi. O, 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 anda yaşağan halq bir tersi halq. Bir kün yoqtu şöyle birbirine kavga etmesinler. A biz zaten bir, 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 birbirine kavga eterdik. Biz o ara Çingene mahalledeydik. Bu çingeneler var idi? He? Çingene. Yoq. Ayvasıda yoq. Soñ yaza, mezarlıqta salavat taşı var idi. Salavat taşı qıblanı köstermek içün. Bilmeysiz bunı, ya? O bilmeyim. Amma yoq, belki bardır, amma qayda olğanını men özüm bilmeyim. Bizim qıblemiz, Ayvasıniñ qıblesi, Yaltağa baqsañ, İstanbul bizim qıblemiz. Ayvasıl. Значит, Ayvasıl qızlarını Aluştadan Semeizge qadar Özenbaş quvuş stilâdan alır ediler, Ayvasıl qızlarını. Endi baqıñız mında. A şimdi? Ayvasılda baqıñız, Ayvas, baq, a bu deñiz, a bu deñiz, a bu Yalta, bu Dereköy, bu Ayvasıl. Dört yarım kilo, dört kilometr tikke ketesiñ, dağ. Tropikadan çıqasıñ. Sekiz kilometr dayra, tegiz. Anda yazda bir baqasıñ qar yağa, bir baqasıñ tuman ola, bir baqasıñ yağmur yağa, bir baqasıñ kün. Soñ üç, üç yarım, dört kilometr tüşesiñ Özenbaş, Büyük Özenbaş. Soñ sol tarafta Kiçken Özenbaş. Aden İsla Quvuş, Tatar, Özenbaştan Tatar Osman dört kilometr pramo Tatar Osman ben Nemsenin vaqtında barıp on kün oturdım anda. Evden qaçıp gittim Tataristanğa. Yoq, deyim, bu sovet ükümeti kelgen soñ, bu bizim qızlar başladı başqa milletnen yaşamağa. Bizim Ayvasıda bizim qızlarımız. Yoq, nu, olar keterdi oqumağa Moskvağa, bilmeyim, daa bir yerge. Endi mana Mişka tatarınıñ Ayvasıda apayı rus edi, Vera. O, bir oğlu bar edi, Şevket. O, Namanganda on klass bitirip, anda çempion oblastı boksçı oldı. O, soñ oqup şoför oldı. Evet, biz başladıq GES qurmağa. Anda keldi, kirdi işke. No, çoq çalışmadı şoför. Soñ slesar olıp çalıştı. Bir ruslar apayını aldı, yaşadı. Ne oldu, ne olmadı, bilmem, üç balanen beraber yani öldü babasını ne yaptı. Soñ yazay, 37 senesi olğanda 70 adam evde gizli bayram namazını qılğanlar. Olarnıñ arasında Mıhçı Amet, Penir Mustafa, Çıtaklardan, Qara Mustafa, Afuz Afuz Ramazan ve daa 70 adam gizli bayram namazı yapqanlar. Episini sabaya qadar cıyıp aldılar. Bir danesi qaytmadı, ğayıp oldılar. Endi ana menim babam da Bilesiz bunı, yoq? Biraz düş kibi bilem, toçna bile. Babañız aytmaz sizge? Menim babam da öz yesnesi birinci oktâbrde alıp ketip qapattılar. Belki bu namazğa barıp. Nu, babam, doğrusını aytayım, belki bir evde bir doquz balası bar edi, onıñ politikanen oğraşmanıñ çaresi bar edi. Doquz balağa sen saba ne qadar ötmek kerek? Obedde ne qadar ötmek kerek? Baqmaq kerek. Yoq, siz Endi o vaqıt on yaşındasız. Siz bilmek kereksiz, siziñ köyde 70 adam aldılar. O yetmesi, men yedi yaşında bala edim. Bu yahşı. Hatırlamaysız, yoq? Olğan, olğan şey bilem, çoq adam qapaldı. Çoq adamnı alıp ketip qapattılar. Öziyetine. Значит, Babam tüşti Kareliyada. Qonşumız Cenethan apa tüşti Oralğa, cenk başlandı, olarnı boşattılar. Soñra bir podrugası, partiya zaklüçenna aytqan, adı Cenethan, adı Jana degen. Jana, ты Крым не поезжай, ты езжай в Özbekistan, там ищи свою семью degen. O ana o podrugasını diñlep, Yangölge kelip toqtadı. Soñ biz Namanganğa Yangölge keldik, tüştik vagon salonı, kördik o apayını. Kelip biz Uçqurana taptı qorandasını. Soñ yazay, Temerov Bilâl, Gamca Kâzim, Memet, Çubar Ayşe, Karaman Veli, çölden, Karamanda bar edi. Çölden kelgen bir noğay edi, yılqıcı, at baqar edi, Ayvasıl Saydege evlendi. Можно, но at baqar Kör Emir Sadaka bar edi. Apayı Sebiya edi. Bir oğlu bar edi, Bekir. O Uçquranda yoq. Mında Canköy rayonında Perepelkin köyü bar. Perepelkin, Canköyniñ ardında, Mizbürniñ yanında. Anda keçindi. Bekir. Bir oğlu bar edi. Köremiz tarafta at baqarlar. Soñ yazay Ayvasıl özenleri. Balanıñ özeni Masandanıñ tibinen öte. Balanıñ qayası ve vinzavodnıñ tibinen ötken özen, Balanıñ özeni, e, onıñ qarşısında bir qaya bar, Balanıñ qayası. Bir vaqıtlarda anda, anda aytadılar, zıncırlar bar, priçal olğan. Evet. Ot, O, o Balanıñ qayasına yarısına çıqtım men. Siz kördiñiz bu alqa? Yoq, alqam körmedim. Men, men gemicilerge qoşup, Gemizlerge, gemizler reşatlara qoşulıp, olar mısıq kibi çıqtılar, ketti tepe, men qaldım yanında. Soñ, soñ qaytıp tüşkende, ocamızdan bir tepme aşadım. Sen içün biz cevap berecek edik. Vot körüñiz, baqıñız, öyle alqa bar edi. Bar edi, eşitedik. Balanıñ hayası üstünde, töpesinde bir balaban demir alqa Bir metrden ziyade. Yoq, men çıqalmadım da tepeye. Yanında da küçükçe bir alqa yerge urulmış. An soñ bu yaqtan, Aypetri tarafından Ulu Özen deycek, tik ketip tüşe. Dereköy Ayvasınıñ granitsı böyle, Ulu Özen. Eki kelip kelip qoşulıp, soñ ana Sağanya deycek, gide-to bir yarım kilometre. Qara deñizge kiredi Sudaq. Soñ Guva özeni, Guvan. A, Guvan özeni, demek ki, aşağı Guvan özeni olsa kerek, men Ulu özen degenim. Lapatanıñ özeni. Endi Küçük Lapata, Büyük Lapata. Dereköyde qoşulıp, Dereköy. Yoq, Dereköyde, Ayvaz Özenbaşlı iki tane, olar Büyük, üç Lapata, beş tekne. Üç tekne deni stoyanka spetsialno otdıhat eteler Özenbaş halqı Yalta qatnay. Soñ yazay bu Ayvasıl yerlerin adları, Balan hayası. Ana, doğru. Pilâki haya. Pilâki haya. Çayır haya. Uçurım hayası barmı? Abduraman çayırı, Abduramannıñ çayırı, Ahlap aç, Aliya, Krasnıy kamen. Krasnıy kamen, ana, dalasıñ, vinzavodnıñ tepesinde Krasnıy, Qızıl qoba. Krasnıy Kamen degil, Qızıl, Qızıl Qoba deydik. Da? Rusça Krasnıy Kamen derler. Üç Hoş. Üç Hoş. Ana anda ayvanlar. Cadınıñ burunı. He. Kabopul. Çaltır. Çaltır nedir bu çaltır? Çaltır adam da. Çaltır. Nedir, nedir bu? Bilmeysiz? Men añlayım, ama. Seferin hoşu, Kabopulın teknesi, gözü, Sigotur. Kimin gözü? Kabopulın teknesi. Kabopul bilmeyim. Bizi Ayvasıl'da Bekirov'un bağçası ve Bekirov'un gözü deydik. Evet. O, balaban çam deregi Apqazaqanlı tamırın tibinde su ne dedi, özenge de yaqın. Ha, bu Balan özeni de yaqın. Anda er vaqıtta adamlar toplanıp oturadı, içedi. Dahi kütekleşedi. Sigotur, Sivri Qaya. Sivri Qaya ana Arabel mahallesinde. Sivri Qaya biz anda ayvan baqadık. Ana Sivri Qayanıñ bir çetinde, aşağısına Ablet Sivriqaya baranda on taraf, sol tarafta imamın çayırları, bizim bütün dedemiz, bizim çayırlarımız. Onun yanında Saro, Saroçin evleri derler. Yoq, Saroçin değil. Sarokin evleri. O qaçan yapıldı bilmeyim, e qaçan bozulğanı bilmeyim. Lâkin bir vaqıtta internat olğan. Soñ ne olsun yıqtılar onı bilmeyim. Tolko tremeçka duvarları qalğan edi. Eki sıra, eki sıra kirederegi bar edi. Baydar, qısqası Baydar, al yanaq, abla bir kirezler, apqaza qalınlıqta eki sıra derek. Onıñ yanında bizim qızılçıq bağçamız bar edi. Bir tarafına imamnı çağırdılar. Biz nemsenin vaqtı 43 senesi, 42 senesi saçtıq buğday. 43 senesi aldıq. A 42 saçtıq, hocası bizi çıqardılar. Alamadıq. Bosiniñ gözü. He? Bosiniñ gözü çoqraq. Bosi, Bosiniñ çoq. Onıñ menim haberim yoq ondan. Sançalar. Yoq, toqta, yuqarı mahallede bir, bir yerde bar edi göz ama nasıl, nasıl adını unuttım da. Sançalar, çayır, tölükler, açıqlı yer. Endi yüzüm, yüzüm bağları bar edi, Tanközniñ bağları, evet. Bağçalarnıñ adı. Bekirovnıñ bağçası, Qayseriniñ bağçası, Mukanıñ bağçası, Yuqarı Maylede bağlarnıñ, bağçalarnıñ adlarını bilmeyim da. Aşlamalıqlar. Aşlama. Endi bu yaşı menden büyük olsa, bayağı bir şey bile eken da. Çuqur bağçalar. Tütün saçar ediler. Seferin hoşu, Dermenler. Ana, Dermenler aşınıki neme, Sıravızın stoyankası Dermenler. Anda balaban ceviz terekleri bar edi. Anda kolhoz er yıl baarde, küzde qoylarını alıp kelip bıça, qırqaydılar. Alaçıqlar, tütün. Da. Nikita burnu. Nikita burnu, Nikitanıñ yolunda. Pediniñ hayası. Nasıl? Pedi hayası, Pediniñ hayası, Dereköy tarafta. A, o Dereköy tarafta. Pedi, bilesiz nedir bu pedi? Nedir? Nasıl, nasıl, nasıl? Pedi. Pedi. Это с ромейского мальчик, педи. Говорят, педик. То есть это, ну. Ne Dereköy, Ayvasılğa barğanda Dereköy özü kiçkene köy. Sıçan bayır töpesi. Sıçan bayırı, ana, bizim dağnıñ tibinde, yuqarı mayleniñ tepesi, özü, o yoq oldı, özü, uçastka berdiler anda, tegizlediler Sıçanıñ bayırı. Dağnıñ tibinde, başında. Çavraş çayır, Eriklik, Çatal köpür, Lopatanıñ keşmesi, Beş tekne. Ana, üç tekne, beş tekne, Özenbaşta Yaltağa qatnağan adamlar toqtap, ratlana suv içediler. Büyük saraylar, Russkiy dvorets. Voobşe Yalta pek çoq edi, da, öyle dülber evler. Evler çoq edi. Bu bütün Rossiya imperiyadan eñ zengin adamlar Yalta yapardı evi. Endi mına baqıñ, Çehov, Çehov, tuberkulöznik, keldi, Yaltadan aldı bir tatardan ev, uçastka. Vot. Yaşadı, yaşadı. Vot. Pisatel de. Vot. Ölgen soñ muzey Çehov oldı. Biz üçünci klass oquğanımızda bizni alıp bardılar, kösterttiler onıñ evini. Vot. Soñ men onı yahşı bilem qayda olğanını. Vot. A şimdi Avskanıñ adını Çehovqa qoydılar. O, Abli yol kele, Abli Çehovnıñ evi tepede Dülber eki etajlı ev общежитие edi. Ağam anda yaşadı, on klass oqudı, bitirdi Avskada. Ayvasdan çıqıp ketti dördünci klasstan Bekir ağam. Uzanaz olıp çıqıp ketkenini ayta. Babam qapalğan soñ bir Emirsin oca ne olğanını aranadığını da sen kimde oqudın bilesiñmi dedi qıçırğan. Ağam yetiştirip bir taş alıp yibergen, yetiştirip qapını qapatqan. Soñ qavğa etip oturman dep Ayvazdan çıqıp ketip Avuzkada eki künde bir kere aş alıp baradım. Ana Abdel Çehoyın evi Abdel Dülber Şagan var edi. Şaganlar da var edi. Kimin bilesiz? O soñ mında yazay maneler, türküler, avcı türküsi. Belki bilesiz, Endi ben Avcı türküsi. Krasnıy kamen tübüne, Aliyadır Aliya, Aliyanıñ haracaları çıqar da bize palıya. Böyük Boğaznıñ aydavcısı Dadoyniñ Emirveli. Dadoy Emirveli bar da, Dadoylar bar da. Aydavları da bozıp gezen Ali beynen Aşır Ali. Bir haca, haraca öldürseñ, on yıl bere ediler. Ha, babam bir sığın başı içün altı ay yatıp keldi de. Ne? Evde soñra 12 çatallı neme turadı evimizde. O mümkün mümkün edi. Вообще, Ayvasıl, Ayvasılda var edi öyle türküler, vot, местные. Endi men bir türkü biledim, bir bir komple kuplet qaldı aqlıma. Ayt. Doğanda yerin Ayvasıldır, yüksektir dağları, yüksektir dağları, salqındır suvları, dülberdir qızları. Men bir bir qaldı aqlıma. A bu adı nasıl türkü? Men men adını bilmeyim, men unuttım. Men aytam, beş vaqıt namaz qılarım, 85 senesinden berli. A şimdi o qısqa sözlerini unuttum da, ana tetrad, kontsert, gazete baqıp oquyman. Soñ bu 44-te çıqqan beyitler, soñ maniler var mında. Çoq mani bar, onı... No siz bilmeysiz, e? Yoq. Malay. Endi, endi mında baq, 44 senesi biz kelip kolhozda tüştük. Uçqan rayonına, Zengabad selsesine, Aqmabay kolhozı. Anda men hastalandım, ayaqlarım şişti. Bir ponos tuttı, bir anam ölgende men bessaznan yatadım, anam töşekçe. Soñ anam kömgen soñ men ayaqqa turdım. Men kolhozğa çıqmadım, qaçıp gittim. Pirniç salkoça derler, pirniçniñ fidesini. Yalva, yalva taşıp, sattım. Ambarcımızı Mahmutcan aka var edi, Karabay. O, onı bitirgen soñ meni, onıñ babası Karabay aka yibermedi. Ana, anam ölgen soñ yavaş yavaş bardım olara. Kampır, adını unuttum, bilmeyim de. Karabaykanıñ qartbabanıñ adını yahşı bilem, amma torunları buva buva dey edi, men de buva dedim o kampırğa. O meni ölümden qurtardı. A şimdi olar, olara men spetsialno kimerde bir cuma künü Yasin oquyman. Olar da Margilandan Ukrainağa sürgün olalar. 27 senesi. Qaytıp keleler de Fergana oblastına yazmaylar. Andijan oblastına yazmaylar. A bizim Uçqan rayonı nesi pere, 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 nesi punkt. Zincirden qutulğan anda barıp yaşay. Öyle bir güzel bağ yaptılar, öyle bir neme, o anca şaftali, evet, ne desen bar meyve. Evet. Aytıñız, bu Ayvasılda sizde eviñiz bar edi, e? Bar, yana bar. Vot aytıñız, nasıl içinde ne bar edi? Nasıl odalar, adlarını? Mana, mında baq. Mana, ablâydı, mana, mana, bu, bu balkon. Bir komnata, eki, orta komnata, yuqarı, aşağı, aşağı ev, hane. A bu yerde peçka tura. Bir dane peçka, tögerek peçkamız, o açmaz, qaynatmay, çaydı qaynatmay. Lâkin bir qopqa kömür qoysaq, üç dane kömürden qızdıra. Sizde eki qatlı ev bar edi? Tübü, tübü birinci etajnı yetiştirip yapamadılar babam. Evet. Anda biz, bizi kak podval işlettik, qoy bastım tübüne. Siz yaşardıñız ekinci qatta. Evet. Nasıl, qanda aşardıñız? Endi neme, akam, Reşit akam şoför çalışardı 36 senesi. 36 senesi azır pencereler, qapılar ketirdi. Cenk başladı, qalıp gitti. Reşit ağam Finskiy voynada da 6 ay slujit etti. 38 39 senesi. Yatardınız siz yerse ya da? Pol, ya pol, pol, ya biz 9 bala, hepsine kravat geçirdik, 9 bala. Ne yerse var idi sizde? Kovyor ne, ne, ne. Kiyiz. Ben bilmem. O vaqıtta kiyiz edi da, kiyiz. Evet, biz nemseler... Topraq edi ya da Yo, yo. kilim var Yo, yo, edi, yo. kiyiz, Pol, ya da ekinci etajda qayda bu topraq? ya da Pol, derevyanный edi pol. pol, pol, tahtadan. Tahtadan? Ha, aşağı. E, potolok da faner degil edi. Şpinton tahtanı düşün. Soñ üstünde ne var edi? Bizim evimizin tepesi teneke edi. Sırf katlı. Yo, yatırdıñız, ne var? Kubani var edi sizde? Hepsi var edi. Kubani aytısız, yoq? Öyle söz var? Kubani Nedir bu kubani? Minder da. Minderni adı kubani. Soñ ne, raf var edi? Raf var edi, üstüne nemeler, çaynikler, ne, posuda qoyulardı. Asıl ablene niç, ne var, ablene var edi, onun için ateş yanadı, kimerde bir, evet, evini qızdırmağa. Ocaq? Ocaq. Yo, aş yapmaq içün ne var edi sizde? Ocaq var edi? A, kak je? Bizde burjuyka peçkamız bar edi. Yo, siz ayttıñız, sizde peçka var, bu ev qızdırma. Yo, odamız bar edi. Odamız bar edi. Anda aş pişirdi, aman a pis-pis ablaykan qızı Veli peçni, güzel peçka yapardı. Aşçınıñ adı tatarca men aytam, amma burjuyka dey, duhovkalı peçka. O Veli yahşı jestançik çalıştı Yaltada, amma qaysı organizatsiyada bilmeymen. Aş yapardı anañız qanda? Aşhane var edi sizde? Oda deymiz da, odamız. Oda? E. Kuhnâğa oda deydik biz. Nasıl savutlar var edi o vaqıt? E, savuttan kim baqan? Yoq, nasıl? Qartlar ayttılar, qaşıq ağaçtan edi. Doğru, doğru, ağaçtan. Var edi? Vilka mı? Yoq. Yoq edi? Belki bar edi kim edi. Bizim bizde avdet tögerek qaşıqlar, içi gülgülü, kraskalı. Evet. Sonra avdet sağan deydik qapağınen beraber. Evet. Öyle, öyle qazan sağanlar bar edi. Tabaqlar bar edi. Evet. Köbete pişirgen, spetsialno köbete pişirgen, burma pişirgen nemeler bar edi. Soñ daa ne bar edi? Endi o qadar, o qadar da unutasıñ da. Yoq, topraqtan var edi savut? Çamırdan. Çamırdan. Kasa masalar bar edi, o vaqıtta kasalar, topraqtan yapılğan kasa. Yoq. Çamırdan dedi. Yoq, nu nasıl yoq? Sizde var edi yoğurt. Yoğurt qanda qoymağa? Kuvşin, kuvşin. A, nemeler bar edi. Kuvşinler ya öyle. Bardaqlar, bardaq. Olarnı topraqtan yapa ediler. Endi bizim köyde yapmaydılar onı, ketirediler. Qayda yapadılar bilmeyim. Ayvasılda öyle şey yapmaydılar. Nu, var edi öyle. Ne, da, evet. Ve Ozenbaşlı Asan aqay bar edi. Abli tögerek bir yarım metre qadar, eki metre qadar başoklar, abli tögerek. Altı tane bu tarafta, altı tane bu tarafta qoyıp, Ozenbaşlı kelip, taze yoğurt satadı. Soñ ana men onen beraber yüre edim. Tap Dereköyge barıp kele edim. Bizim krantımız yolğa yaqın. Duvarda alçaq, bizge kelip yuva da soñ kimerde mana bir, bir, bir litre, yarım litre qatıq bere edi, soñ ana boçkalarnı yazma yapıp içe edik. Endi o adam Özenbaşlı. Qaçan Özbekistanğa bardıq, tüştik, bir kün tatamnen beraber avgust ayı edi, Kovayğa keldik. Sekiz kilometr cayav keldik Kovayğa. Körsek, MTS-niñ aldında sıraynen baraklar tura. O Asan ağanı da kördim. Evet. Tapıştıq, körüştik. Vay, mana, vay balam, vay balam dep sarıldı. Laf Ayvasılda yoğurt yapmazdılar yoqsa? Ketirdiler Özenbaştan. Yoq, ketirip sığır üç tane de qoydan ziyade tutturmaydılar evde. Eñ çoqu dört tane qoy ruhsat bar edi tutmağa evde. Ayvasılda. Ondan soñ sığır buzavlardı. Biz anı hoşlay beredik. Evet. Nemseler kelgen vaqıtta 68 tane qoyumuz bar edi bizim. Hoşla. Hoş derler, qoylar oturan edi, hoş derler. Evet. Evet. Soñ aytıñız, daa nasıl savut var? Su taşımaq. Gugu, gugum. Doğru. Gugum. Bu topraqnı Saçma nasıl savutlar var? Mına, tütün saçadı bizim kolhoz. Tütün saçadı. Çapa demez, tapqa. Çapanen beraber cıvarını aça, arını aça, fideni qoyıp qoyıp bekler, soñ bir neti suvar edi fiskenen beraber. Çivi var edi. Çivi ya da nasıl aytsam? Fiske. Yoq, çiv, çiv ya da çivi. Bilesiz ne? Bu E, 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 neme, Adı nasıl onıñ? Çüy da, çüy de ya. Çüy abi. Toqta. No, biz Ne, ne dedin sen? Köylerde bizde aytılar ya da çivi ya da Çivi, e, e, öyle bir şey var adı ne? Yapaysıñ, soñ. Teşik yapasıñ, taşlaysıñ ağırlıqın. Çüy yerler ama. Yoq, fide. Fide, e. Çivi, çivi. Çivi, o. Çivi, ana, neme, e, e, ne dersin, alğanı sırap fideni qoyasıñ. E. E. Able noqut. O bar edi, e. Noqut dedi, saça ediler men aqılımda babamlar, able çüy, çüy deyediler. Able teşik ola, soñ taşlaysıñ. E. Taşlaysıñ, yapıla. Soñ var edi senek. Doğru? Nu, senek endi. Soñ. Tırnavuz. Qazma kürek. Qazma. Qazma kürek, qazma kürek, stokovıy lapaska bir uzun, qalın ola, pek keskin ola. Endi abile neme, sapına, a bu sap olsa, a bu yerine dört köşe ola da, neti, abile neti. Ayağa basasıñ. Ayağına basıp qazasıñ. Qazma kürek. Yoq, bu başqa adı var. Yoq, qazma kürek dey edik. Var Sapkov, lesker. Lesker, ana, ana, lesker, lesker. Tatarca lesker. He, lesker, doğru. Qazma kürek degenmiş de, ana şu lesker, doğru. Bu yüzüm bağını istesen yapmağa kerek, plantaj yapmağa. Bilesiz nedir bu plantaj? Bir metr qazmağa kerek er bir etot. Kördiñiz bunı? Endi men özüm yapqanımnı aytayım sizge. Plantaj yap. Ya endi men özüm özüm bunı bunı doğrusını özüm özüm yapqanımnı aytayım sizge. Oy baq başla. Men Niksada teyzemniñ oğlu bar edi, Dobra Dobra Memet Niksada. Cayav gittim Niksa ona bardım. Bana berdi dört tane yüzüm budağı. Tamırınen beraber. Başı eki metr uzunluğı. Men evde keldim. Tranşeyi qazdım. Dizgecesi. Aytqanı yaptım da. Soñ onı yatqızdım. O yüzümniñ budaqlarını. Eki parmaq topraq qoydım. Eki, eki parmaq kübre qoydım. Üstüne bize Ayvazda plaki taş deymiz. Böyle bulunğan taş yoq edi bize. Evet, abi, abi qalınlıqta soy soy. Yalpaq. E, yalpaq, plaki taş deymiz. O taştan qoydım. Yana topraq, yana trambavat etip ettim. Hırtlen süt çıqqan vaqtımızda birin salqın yüzüm bar edi üstüne. Men özüm öyle yapıp saçtım. Men o nemeni oğraşmağa seve edim. Atlarnı baqan transport bar edi bizim evimizin qonşumız. Anda aşlama saçardı kolhoz. Kirez, kirez aşlamaları qıstap kelip evde saçardı. Gece arıq qıstap kelip. Drenaj kibi bir şey eken da, drenaj, e? Taş qoydım, ne qoydım deyler, drenaj kibi eken da, o drenaj. Plantaj bilesiz nedir? Ya da körmediñiz? Sploşnaya vspashka zemli. Na odin metr rıhlili. Vot, vot esli eto komnata, predstavte, na odin metr nado vse eto rıhlit leskerom, potom vse eto, i potom, prejde çem posadit vinogradnuyu lozu, nado na metr uglubit eyo. Soñra kübre-mübre qoyadırlar da? Ştobı kornevaya sistema, vot predstavte, tselıy metr, togda ona moşçnaya budet. Bu nasıl gazetler? Bu Qırım. Ya bu ne yoqsa men bunu hiç men alamay Qırımda. Nu, bilmeyim etet. Tak, devam eteyik. Aytıñız, bu evde nasıl etet, dan ne var edi sizde? Qoy baqqan yeri bar edi, yoq? Aran. Ana, evimizniñ tübü podvalsını qapatacaq qoydılar. Ayrı yoq edi, e? Yoq. Sizde ogorod yoq edi, yoqsa? O, azban balaban edi. Ev yanında. Evimizniñ yanında balaban edi, sekiz sotını kesip, dere qoydı, Arbiy Osmanğa berdi, demirci olıp keldi, kuznets olıp keldi Ayvasılğa. O eki köz ev yaptı. Soñ ana Nemseniñ vaqtında apay bazarğa kete, bazarda bizim sovet samolötları bombit etkende, evet, oskolkanı öyle başına apay alıp qaytıp Dereköyge kete. O evni, onıñ evini men emcem satıp ala. Evde ne saçardıñız, ne? Baqla, pomidor, biber, mırpacan. Rüzgar es kerek esen sarımsaq. Soğan deseñ. Soğan. Terekler var edi? Terekler. Erik terekleri bar edi. Hurma bar edi. Kiçkene hurma. Kiçkene hurma balanıñ ege panası olsa dört tane hurma aşasañ yeter. Soñ bizler babam hurmağa yapon hurması dey edik. Ne içün yapon hurması dedik, men añlamıyorum. Üç derek yapon hurması bar edi. Gürselini, Gürselin eriği, Gürselin eriği dedik. Qap-qara oldu, ap-qara, ap-qara. Qızarğanda aşama olmay. Qaçan qararır, abi bolganda çerdegi ayrılır, soñ aşay edik. Sarı erik bar edi, soñ yeşil erik bar edi. O, er sabahda başlay edik aşamağa yeşil erikni. Yüzüm sergisi bar edi? Sergimiz, zabel yüzüm bar edi bizde. Ayvasılda zabel yüzümi çoq edi. Nu, bağlarda çeşit türlü yüzümler bar edi. Soñ aytıñız, siz Ayvasılğa vardıñız toyğa? Bala olğanda. Kördiñiz nasıl adetler bar edi? Endi Ayvasılda biz toydı, ana kaymakan, kaymakan Mehmet akanıñ qızı Anşapti, bu Mişka tatarnıñ. Qardaşı Abdurrahman aka bardı, onıñ toyunı kördik. E, Ametniñ, Amet qardaşı, e, Tanklı Emirsakada edi, bu, e, Emirsaknıñ qızı Şevqiye evlendi, olarnıñ toylarını ötkerdik. Vot aytıñız, ne kördiñiz? Endi, Nasıl adetleri var? Endi ta o qadar bilmeyim, değil mi? Amma Yo, neni kelin, kördiñiz? kelin aldını tosqanlarını kördim. O, o, pek ya, o yaramaz atlar. Nasıl ediyor? At, arabanen alıp kelediler de kelinni. Evet. Ne, fayton var ya da ne? Yaltada fayton bar edi, Ayvasıda yoq edi. Yaltada bar edi. Bir deme, eki deme fayton bar edi. Даже fayton men kördim Anzanda. Bir tatar adamı fayton adam taşıy edi. No, aytıñız, nasıl adetler var edi Qırımda o vaqıt? Endi men yaş bala, qayda bileceğim o qadar. Toyların qanda, evde yapardı ya da restoranlar? Yoq, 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 qayda restoran? Evde. Evler pek öyle büyük. Ne azbar var. Azbarda edi. Qaç adam kelirdi? Kim bilir, onu çalğanına köre var edi adamlar. Çalğılar nasıl anadan çala ediler? Müzik, muzıkamız, arası muzıkamız bizde bar edi. Davul bar edi. Truba, kemane, dare, davul. O vaqıt aqça, Akardan, makardan o vaqıtta yoq aqça edi. yapışmaq var edi öyle adet? Aa, evet. Aha. A bu toyda skameykalar var. Aqça yapışırdı ama Yer üstüne otura ediler skameykalar. Evet. Oturmuşlar. Bu Yangizde men bir toyğa rast keldim. Yürip, ayaqsız yürip, aqça dedi. Şabaş, şabaş. Şabaş. Şabaş dedi. Yoq, öyle şey yoq edi. Ya oynağan vaqıtta yapıştırdı. Ayvasıla var edi şabaş? Yoq. Yoq edi? Yoq, men, men bunı Yangizde kördim. Evet, Özbekistanda çıqtı o adet. Men eşittim. Adamlar pavel sala. Amma bilesiñ, vot men cenk başlağanda dört klass oqup bitirdim, bütün studentler noğaylar edi. Vay, o bir noğay, noğay o kerek, noğayğa ne kerek, bir araba o kerek dep eriştiredim. Qoluna tutıp, nasıl kötürip attı klasstan, ananı, babanı dep sögüp, Qolada da tutamadım, qaçıp mektebin patlattı, kirsaqlardı. Olar Yalta... Yalta pedagogik institutı bütün noğaylar oturdı. Nu, tek noğay degil. Yoq, endi, endi aqlı yetmegen soñ... Siz o vaqıt birinci kere olarnı kördiñiz, bunı siz aytma, e? Endi meni ağam, 20 sene balası ağam, 41 senesi Seyiz Qazasınıñ institutını bitirdi. Dereköyden Şemsiz degen qız pedagogik institutını bitirdi. Bize söz keskenler, ekevi kaset çıqarğanlar. Ağamı yibereler Nijnegorskge agronomlıqqa. O arada cenk başlay. Bir afta hastalana anginadan. Smaçkova bolnitsada yata bir afta közüni yuma. Anamnen tatam, tatam yaşay edi Simferopolde. Bir qaysı bir gastronomda kassir çalışa edi. Eniştem, em Tatar Osmanlı eniştem haber konser, eki tane konser zamanı bar eken mında. Onda zam direktor olıp çalışa. Soñ rastkele yolda aqamı, 17 senesinde, sanitar maşinanı beredi, şofer. Soñ Reşat aytalar, böyle böyle ses bergensin. O barıp komandirine ruhsat alıp, kelip o 22 iyünde cenk başlansa, bu avgust ayında olsa kerek. Keçindi. Evet. Aytacağım Settar ağam oqudı ne oldı, men ne olacağım dep oquşqa urunmadım. Siz yani çoq yürdiñiz, kördiñiz çoq kişiler. Bakuda eki yıl oldım. Endi birinci 44 senesi barıp çıqtım Bakuğa. 8 oktâbrde. Siz o vaqıt sürgünlik aqqında ayttıñız, amma tek pek etot tez ayttıñız. Nasıl hatırlaysız 44 senesi? Siz aytıñız, o cenk vaqıtları, bu sürgünlik aqqında. Endi 41 senesi Yaltağa birinci kere nemseler kelip bombit etti. Sekizinci noyabrde 41 senesi Yaltada edi nemseler. Bizler yaş balalar toplanıp dört-beş dostlar gittik nemselerni körmege. Qorqmadıñız? Ya yaş balalar ne qorquyor edi? Barsaq уже Dereköyde Özenniñ boyunda baryer adı öksek. Onıñ rus apayları raqı içergenlerini kördik. Nemseler. Nemselernen beraber. Evet. Endi soñra qayttıq biz, qayttıq. O yollar, baqsalar, anda granat, mında avtomat, anda tüfek, mında patron tolu. Yürmekten qorqasıñ. Qaçıp ketedi, taşlap qaçıp ketedi. O qaçıp ketti. Endi nemse tap Seyat bardılar. Seyat öyle bir bombit etti, yere Ayuv dağdan denizin üstünden 50 samolöt gitti. Evde soñra Ay-Petri dağından bizim layladan qaytıp keldi. İnanıñ, 75 kilometr bam, bam, bam eşitildi bam etkenini. Ondan soñ do biz izuzat ettik bomba taşlağanı. Eger Samatlar bekse, bomba taşlağanda biz qorqmay edik. Biz neden qorqa edik? Zinetkenin atalar samolötnı, oskolkadan. Bir balanıñ abı olsa, oskolka qoluna urıp, üzüp attı qolunı. Onıñ adı İbriş degil edimi? Ha? Onıñ adı İbriş, İbriş degil edimi? Añlamadım. İbriş, İbriş ayttıñız, İbriş bar dep. Bu oğlan el yoq olğan. El yoq. Oğlannıñ Yoq, siz adı nasıl? ayttıñız, İbriş bar, bilem dediñiz. Biz, biz yaşağan yerde bir İbriş bar edi, o da Yaltadan edi, qolu yoq edi. Qırımsay degen yerge tüştüm men. Bilmey, Beş altı yıl yaşadı o İbriş. Bilmeyim. Ya o Dereköy, Dereköyde olğan şey, balanıñ adını bilmeyim. Nu, Yaltada var edi öyle uruşlar, bilmem, öyle. O, ruslar. Yoq, adamlarnı öldürgenler. Anda pek çoq çufutlar yaşar edi Yaltada. Olarnıñ Grekler bar edi. Bir ay içinde O, o çubuklarnı öldürdiler. Baq, çubuklarnı bile yaptılar. Altı konesine neme yıldız, beyaz yıldız köküregine arqasına qoydurdı. Bir dane çubukta eşitmedim işte pazarğa qaçıp ketkenini. Üstüne bir bir kitti laqırdı. Sıranen abi neme etken vaqıtta abi bir nemeni yat qoyğanlar. Özüni alıp ağzına sürsün, bir ölüp qalasın. Öyle şeyni eşittim. Añlamadım. Ne? Bir çanaqta yat. Çanaqnı zeer. Zeer. Özleri. Özü, özü parmağını özü ağzına qoyar. Bir saattan soñ çuqurda kete, Spasnoy bir qorantanı neni karaim, karaimlerini tattı da. Akamın qoşusu Yaltada bir qoranta bar edi, dost edi, üç ay saqladı Ayvasıda. Soñ akam bunı qayda alıp ketti bilmeyim. Karaimler yevrey edi, çufut olarnı çatqanda çufutlarını bere. Nu, karaim vadilerden atmadılar. Attılar edi. Ya, Tek Krasnodarda, po-moyemu, atqanlar, nu, Qırımda. Ya, qoşu, qoşu. Nu, belki bir-eki adam qoştı. Soñ toqtatqanlar da. Olar, nemseler kelgende, bütün, значит, çufutların, soñ bütün kommunistler, tatar olsun, hepsilerini attılar. Vot, Yaltada pek çoq bizim tatar kommunistler bar edi, doğru? Çünki Krımskaya SSR bar edi, bu bizim cumhuriyet edi. Soñ bu episi rayonlarda büyükler bizim edi adamlar. Ana aytam da. Çoqusı. Evakuatsiya ketkenler. Kim qaldı? Kommunistler hepsini Ali Aqsizaka ğaliba Prizay kolhozı edi. Soñ ana Sarı Emirsin ana Tumba Tumbalar Tumba Tumba İbrahim akanıñ ağası. Bu Emir aka, İsmail aka, Bekir aka, Emir Ali, Refat, bular beş aka-qardaş. Soñ? İnteresno, kelgen aftasına bu adamlarnı kim barıp çaqtı, menim aqlım yetmey. Evet. An soñ ana 44 senesi qaçan bizim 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 neme aldı, qaytarıp aldı Yaltanı. Başladı gene zavleniye bermeye. Sen ana falancının partisi falancının davranışı oldu. Paşa Seydamet'e bar edi. Komendant, kapitan zvaniyasına keldi. Toqtattı. Qayda ketesiñ? Ha, ne, ne, ne. Qayt geri. Cenkte er şey ola, dedi. Birbirimizni çaqıp, dedi, halqımıznı yoq etmeyin, dedi. Kim ketkenini körsem, atarım, dedi. Onen toqtattı. Bunı kim ayttı? Paşa Seydamet aka. Paşa? Paşa Seydamet aka. A, bu kim edi bu adam? O, o selsovet, cenkten evel selsovetте çalışa edi. Yaltada, e? Ayvasılda. Вот. A, nemede, cenkte kapitan zvaniyası bar edi. O, Ayvasılı degil. Ayvasılı. Ayvasılı? İşte. Paşalar bar edi. He. Anası Hacı-apa. Bu, значit, nemseler kelgen soñ meydanğa çıqtı musulman komiteti qurğanlar, e, Yaltada? Oldı, musulman komiteti oldı. Nu, kimin bilesiz, kim anda çalıştı? Bilmem. Kulak Toqta, musulman komiteti Yaltada olmadı, po-moyemu, Simferopolde oldı. Yoq, nu, Simferopolde bar edi, amma rayonlarda bölükler. Endi neme bizde oldı, köyde starosta oldı. Kim edi sizde starosta? Birinci starosta oldı Kâzim aka. Familiyası nasıl? Üseinov. O Ayvasıllı, değil mi? Ayvasılı. Oğlu Bekir Kazımoviç institutta ders bere edi, Fontanda yaqında. Nu, az oldı. O ço-to eki ay mı, üç ay oldı, onı eki kere, üç kere gestapoya çağırdılar. Soñ o mecbur oldı ketmege Ayvasıldan. Ondan soñ oldı Hasım aka qart adam. Hasım aka o da çoq olmadı, boşadı. Oldı Köse Mecit. Nasıl? Köse Mecit. Köse. Köse Mecit. Bizim ağasımıznıñ qonşu. Oğlu Abdul. Eki qız bar edi. Ana eki qız Ayvasılda uçastka alıp ev yaptılar. Evet. Endi bir kün evet, kabinette tutsam, on doquzıncı kabinet Yaltada, baba, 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 bir qopqa qızıl tüs alıp kelgen. Bülbül kibi söyleyesiñ, qaydansıñ sen desem, Ayvasıldan. Kimlerden desem, Kösemecniñ qızıman dedi. Tuttım özümi. Adaşıldı dedi. Tuttım özümi. A qaç köyde bu bizim dobrovol askerler qaç bar edi? Politseyskiy, neme, Aşıq, Aşıq İbraim, Aqmescitli Settar Enver, eki dane politseyskiy bar edi Ayvasılda. Başqa bir politseyskiy körmedim. Evet. Yoq, bu partizanlarnen kim küreşti? Küreş, Simli barmı acaba? Bir kere neme oldı, Bekir Osmanov Yaltadan kelgen halqını, Özenbaşnıñ halqını Leylâ toplap miting ötkezdi. Ana onda bir stışka oldı. Lâkin onda deysizmi, men bilmem kim etti bunı, kim yaptı bunı. Bir partizan qatı qaşap bozğan edi, atqan, ölgen, başını kesip alğanlar. Onı gestapo alıp kişilerge alıp barıp körsettiler, amma özleri de zornen qurtuldılar. Ana bu şey oldı. Evet. Evet. Yani başqa stışka olmadı. Ali Bey Osman yüredi, ana bizim evimizde, azbarımızın berberine. O yüredi. Lâkin halqqa yardım eterdi de. Propiska alıp beredi çölge barıp kelmege produktlara. Soñ ana Bekir Osman ona selâmi beredi. Ali Bey Osman, sen falanca yerde odun parlağanda men böyle yerde edim. Biz sana tiymeymiz, sen halqqa yardım etesiñ, etken içün dedi. Bu Bekir Osmanov, Yuriy Bekiroviçniñ babası. O, Özenbaşnıñ glavnıy agronom. Bütün tropinkalarnı, bütün dağlarnıñ yollarını, pişerlerini, qobalarını bile. O ne qadar partizanlarnı ölümden, açlıqtan qurtardı. Lâkin apayı rus edi. Onıñ içün oğlunıñ adı Yuriy, Yuriy Bekiroviç. Doğru. Siz... Amma nemseler abiyenen yazıp qoyacaqlar. Bekir Osmanov za mertvıye golovı petnadtsat tısyaç marka, za jıvıye golovı tridtsat tısyaç marka dep. Siz o vaqıt bala olğanda qorqardıñız yürümege dağlarğa? Ozunğa baradık. Ne ozunğa barıp çoq içeri kirmeydik da. Yaqın. E, ya. A, anda ketseñiz, anda partizanlar sizni öldürirler. Tiymediler, halqqa tiymediler. Tiymedi? Yoq, tiymediler. Halqqa tiymediler. E siz ne, çölge varırdıñız? Gursarın Emir Saka bar edi. Eki kere arestavat etti. Ne içün bilmeyim, eki kere arestavat etti. Ekinci kere qaçıp ketti partizana. Soñ ana, ana kak raz Uyanı maile degen maile, menim halamlarnen bebe qonşu, o Emir, Gursan Emir Saka. Kelgenler, üçten, dörtten partizan ellerini abet etip otursalar, qapını qaqqanlar. Qaqsa, anası çıqtı. Çıqsa, eki dene nemse. Kim edi ana dese, eki dene nemse edi. Ne aldap alıp kirmedi, bizge kerek edi, dedi, anasını istergen. Endi o Emir-Sınaka dağdan tüşken kibi predsedatel selsoveti oldı. A familiyası nasıl? Gursalin Emirsin. Gursali? Gursalin Emirsin. O, o adam öldü. Yangölnen Taşkentniñ arasında birinci gez bar. Boston Mustafa partizan razvedçik. GES odin, GES odin, GES dva bar edi da, GES odin, GES dva. E, ana, anda birinci, birinci GESde. E, Taşkentte o Ogezdnoyda. GES odin, bek çoq tatar öldi anda, o GESlerde. O tüşürgen vaqıtı bek çoq. Men şofer çalıştım da anda bir obyektte özbek, bir özbek qart ayta edi. A bu GES odinde siziñ tatarlar er kün arabanı... Adam anı sertme, adam anı sertme, biñ lira qoyunı aydap kitti partizanlar. O qadar adam ölgen. GES odin. Adam anı sertme. Siz o vaqıt cenk vaqtı olğanda bilirdiñiz, bu partizan horanta, bu dobrovol horanta, e? Bir-birini bilirdiñiz, e? Qoy, yazma. Dobrovoltsler az oldı biz aylarda. Amma ne yaptılar bilesiñ? Bizim evimizin yanında klub bar edi. Ayvası'nın bir tane klub bar edi. Topladılar armiya yaracaq balalarını da. Ya Germaniya ketesiñ, ya dobrovolts yazasıñ dedi. Ana yazılğanlar kime soy yazıldı. Ana bu Bosi Mustafa ne yaptı? Yazıldı. Soñ bir kün otursaq, bir oca keldi, Amet oca keldi, nemse urbasınen beraber. Maña ruhsat berseñiz, seni qıyma kibi doğrasam, dedi. Ha, Mustafa, dedim. Özünde formasını dedi. He, sayır. Bu formanı men yaqında tuvaletke taşlarım, dedi. Soñ bularnı quvuşqa alıp keteler. Quvuşqa ne yapa? Eki dene avtomat ala qoluna, gece saat onda kire rusçada yataqqa. Kim qarşı körse, bes birden atacam, dedi. Marş! Kim dağa? Bütün dağ dağa alıp kete. Episi partizan ola. Bu kim yaptı? Boş Mustafa. Yani, partizan razvedчик. A olarnıñ forması nasıl edi dobrovoltslerniñ? Nemsenin kibi. Da? Ana, endi bular tüştiler köyge, tüştiler köyge. Lâkin bir, bir yaramay iş yaptılar, bir İbrahim aqay degen adamnı asıp öldürdi. Niçün onı asıp öldürdi, meraqlı. Biz oynap oturğanımızda kördik, asıp taşladı. Klubnıñ ardına asıp öldürdi. Onıñ içün onı birge qapattılar. İnsan ana, Qasım aka bizimkilerge kelgen kibi qapattılar onı. Partizanlar tüşken soñ barıp çıqardılar. Sekirip partizan, ana ofiste yaptılar da, ana ogorodnıy uçastkaları bar. Onlar nalog töleyler de, ana onı partizanğa bere eken de, qaçmaqqa. Soñ bu Boston meni atını kite. Qayda ketesiñ? Yaltağa barıp bir eki dane nemseniñ başını qoparıp keleyim dep kite. Öse Yaltağa kelse, sovet soldatları yüre. No, bu nemse vaqıt olğanda camiler başlandı, o ezan oqumağa başladılar. Soñ bu. Men namazğa bardım men. Episi topraqların. Aqşam namazğa bardım. Episi topraqların berdiler adamlarğa, e? Yoq, er kes özüniñ uçastkasını, korona yerini aldı. O siziñ dedeñizniñ, qartbabañıznıñ qalma bağçañız barmı? Onı aldıñız. Ana imam çayırlarını biz boğday saçtıq. Ondan soñ qızılçıq bağçamız bar edi, biz qızılçıq, qabla bir qızılçıqlar ola. No, sizge din bilgileri o vaqıt ögrengenler? Yoq, biz namazğa bardıq, amma biz az oldıq da, az, az. Biz, men Özbekistanda başladım. O vaqıt, значит, mülkün edi etot yapma, e? Nasıl aytayım? Sünnet? Yoq. Sünnet. Sünnet mi? Ayvasılda, Ayvasıl cemaat duası yapıldı. Dereköyniñ Ayvası bir künde. Soñ ayttıñız, sünnet başladıñız yapmağa. Cemaat duası yapıldı camide. Qaçıncı yılı bu? 42-de ya 43-te Ama 42-de. Sizde? Başta 22, 20 yaşında yigitler. Sizde sünnet yoq edi, Ha? Gizli gizli yapardı. A, sizge gizli. Gizli, cenk başlamazdan evel gizli, gece kelip ıslaq kelip kete. Evet. Başta 20, 20, 22 yaşında balalarını, bir 10 tane balanı ayvasından sünnet, sünnet yaptılar, yaptılar. Cemaat duası yapıldı, cemaat duası derdi. Soñ bizden gittik Dereköyge. Dereköyde de oldu böyle şey. Evet. A, bu... A, cenk başlamazdan evel sünnet yaptırmaydılar, sekretni yapardı. Germaniyağa yollamadılar yaşların? Bir dane Ayşe degen qıznı kütre közüniñ aldına, uzun saçları bar edi. Aqyolda saqlandı da, Aqyoldan saçından tartıp alıp maşinağa qoyıp alıp kettiler Germaniyağa. Barğan, dobrovolno istep ketkenler de oldı, naqanı dep ketkenler de oldı, yibergenler de oldı. Ha, o Ayşe ise, ana kelip, kelip Samarqandda qardaşını taptı, lâkin Amerikada qaldı, anda da öldi. A bu dobrovol balalar, olar qaçqanlar Germaniyağa ya da Sovet ükümeti kelgen soñ epsini öldürdi? Ne de men qaçqan, qaçtı. Türmeye Norilskte çoq tüşti bizim halqımız, dobrovolsler. Qanday? Norilskiy. A, Norilskiy? Norilskiy. Apishanege, e, tüşti? Anda. Soñ bu nemseler yoq olğan vaqıtta, sovetler kelgen vaqıtı nasıl hatırlaysız? Siziñ haberiñiz bar edi, şto vot sovetler kelecek? Sürgün yapacaqlar. Yoq, yoq, prosto bir kereden ana aytam da, aşağı boş sabah kitti Yaltağa, bir eki dane nemseniñ başını üzüp keleyim dedi, kitti anda uje sovet soldatları. Evet. Ama vay, onlar da qaçıp ketken vaqıtta, Aqyarğa ketken vaqıtta halq 16 dane soldatnı atıp öldürdi bizim voyenniy tribunal. Naberejnıy Yaltada. Это qaçıncı yıl? 41 senesi. 41 ya da 44? Yoq, 41 senesi. 41 senesi. A, это когда Sovet отступал? Самострел. Qolundan atsın. Voyenniy vraç, aprel samosтрел. Armiyanı служить etmek içün özü qolunı özüne atıp, olarnı sıranen dizip, bakalarını tribunal etip, 16 nemeni atıp öldürdi. Bizim tatar adamlar? Yoq, yoq. Ya anda A, olar istemediler Aqyarğa, Aqyarğa barmağa. Вообще служить etmek istemedi. A, istemediler. Men bilesem, olar ukraintsler ğaliba. Kim anda tüşti, episi ya da plen oldı, ya da öldürgenler, e? Endi plenge tüşkenler çoq oldı. Evet. Soñ aytıñız, nasıl bu sürgünlik oldı? Haberiñiz var edi, siziñ sürgün etecekler ya da yoq? Ya da Kimseniñ haberi yoq edi. Ya da kördiñiz, Yoq. ne ola? Yoq. Laflar. Yoq, bir türlü laqırdı olmadı. Bir, bu birinci mollamız 90 sene saylanıp Sergen Yoq, yoq, siz sürgünlik aqqında aytıñız. Evet, endi menim bir dostum, qomşumız Eskender, ana bizimkiler keleyatır dep bana ayttı, men ayttım, ne sevinesiñ dedim. Men yaptım dedi. Sen yapmadın ama yapqanlar var dedim. Bunı cöremesini seninle men töleycemiz dedi. Yapqanlar var dedim. Nasıl cöreme? Ne? Yani cöreme, e, nasıl onun azabını biz tartacağımız. Ana e, ya oldu da oldu. Dobrostler, dobrostler oldu. Ha, öyle vaqıtlar oldu. Ne da yani Kimsege çalıştı. E, Gestapo'da çalıştı. Sürgün etecek. Evet. Öyle vaqıtlar başlandı. Ne men bir özüm fikrimi ayttım ona. Men dost dosttur, bağdan bir dost Eskender. Familiyası nasıl? Velişayev. O Ayva, Ayvasıl, Tamırı Özenbaş, İslâlı. Ayvasılda doğğan baba. Babası Yaltada çöberek satardı. Evet. O vaqıt это davul var edi. Abi davul, e. E, Endi bu qomşumız Dilaranla beraber tüştiler Maritskiyde. A men halden imamı bizim imamımız ne qomşumız edi. Biz tüştik Özbekistana. Evet. Perepis oldı o vaqıt sürgünlikten evel. Perepis. Keldiler sizge? Recep köy, köy, Soradılar, qaç adam yaşay? Yoq. Evde ne var, ne? Qaç, yoq, yoq, yoq. Qaç qoy var? Sizde yoq yoq, yoq, öyle şey yoq. Nu nasıl yoq? Var. Belki körmediñiz siz. Bilmem. Nu yahşı, etot, bu on, on altıncı, on yedinci mayıs olğanda ne kördiñiz Ayvasılı? Pek çoq askerler peyda oldı, doğru? Yañı maşinalar, bu ZİS pât, Bir şey körgenim yoq. Studebaker. Olar belkim Yaltada toplanğandırlar. Yaltada toplanğandırlar. Gece başladılar kelmege. Gece saat ekide kelip, dan-dan-dan qapı öttü. Anam turıp fenernen, fenernen beraber zümresine Собирайте те 15 минут срок освободить, выходить на кладбище dep. Ana kladbişni Vilğa deydi ki. Siz oyandıñız, e? Men, men yeştirip bir emal çaynik bar edi, baqla tolu edi. Onı aldım. Andan suhoy qartop qurusı. Ya, benzin qoqusı bar edi, yaydada balkonca şo benzin qoqusı tarttım. Onı yetiştirip aldım. Endi qaytıp bardım, ana, ayt, ötken sefer ayttım da, qaçıp bardım, albom tura, domokinika tura, suvenir hıyarlıq tura, içinde altın sırğa, altın yüzükler bar. Babamız Nikolaynıñ qalğan satın aldım, bular qalmadı. Al da, tselkom. Kümlece. Sizge on beş daqqa berdiler, e? On beş daqqa, evet. Soñ siz qaç saat bu mezarlıqta turdıñız, beklediñiz? Gde-to saat onlarda bizim maşina başladılar kirmege. Sabadan? Evet. Nu, siz qaçan etot, sabadan kettiñiz? Ya da Saat on, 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 onlarda, on birlerde priblizitel öyle çıqtı. Yalta, Aypeter, Aypeterden Kökköz, Kökközden Sizge qaç adam keldi evge? Soldat mı? Evet. Ekiden soldat keldi. Eki, e? Ili kapitan da var edi. Kim bile onun zvaniyasını? Nu, maşinalar çoq edi, kelir edi, ya da o maşina keteler, soñ yene keleler, nasıl edi? Körmedim men maşinanı. Tolko bizni keldi maşina yükledik. Amma nedir, biz, biz, biz bir vagonsı, bir maşinada kettik, bir vagonsı tolko Ayvasıl, sıranı qonşularımız edi. Maşnada qaç adam olur? Endi qaç adam, biz, biz, biz çıqtıq andan, qaç, qaç adam çıqqan? Tak. Nu, beş adam, on adam. Yoq, biz çoq edik. Ağam dört balası, beş tane. Evet, şimdi Bekir, Pempe, anam Pempe, Bekir, Sayde, Şadiye, Şaver, dört, dört tane bala, beş tane ana, on bir, on eki can. Bir maşna. Yoq, bir maşna değil, qomşularımız bizim çoq. Evet. Bir vagon ise bizim qaç qoranası. Hatip Muhtar aka, Hatip, yoq, Hatip Şakir aka, Boyacı Ayşe apa, biz, Gülü Hasana, Bayram Osman aka, Bayram Memet, Bayram Hatice, Bayram Memet'in teyzesi, e, ana sekiz qoranda edik. Bir vagon. E. Bu qaç adam? Nu, biz, biz de on adam, on bir adam edik. Nu, Anda, anda dört adam, üç adam. 50, 60, 70, öyle? Ne men siz nasıl aytayım men size, qaç olarnı unuttum da, Bayram Memet'i qaç, üç, üç sene ediler. Memet, tatası Mürvet, anası. E, teyzesini, teyzesiniñ qızı Ayşe. Nu, vagonse siz ne, oturdıñız ya da yatmağa yer var edi, nasıl? Ortada polka yapıldı. O polkada birinci etaj, ekinci, üçünci etaj. Tovarnıy vagonda, tovarnıy. Tovarnıy vagonda. Evet. Sizge aş verirdiler? Soñ başladı özi, bayağı bir yürgen soñ başladı bermege. 23 kün yürdik biz, 22 kün yürdik. Soñ qayda da, po-moyemu, Rossiya kirgende başladı bermege. Evet. Bunu ne berdiler sizge? Kim bilir, babam. Babamıq? Kim, kim baqqan, neten, evet. Nu, Bir yerde, bir yerde men bir vagon stantsiya toqtasa, parovozda su qoyadı, tarta telni, çapıp baradım, urbamnen beraber yuvunadım. Bir kere poyezd kete, уже kete, köçtü poyezd. Bizim vagon yanında soldatlar, провожающий. Застрели его, пусть не бегает dep ayttı. Soñra arttan bir qomşu eki tane qart qolundan tartıp alıp qısardılar meni. Bu stantsiyada siz Bir stantsiyada suv ayırmaq. Barıp parovoznı tartadım, yuvunadım. O sıra vagon vagondan qaranca sıra sıradan yüre de, öyle bit yüre edi. Men eşittim, öyle tuzlu balıq bere ekenler. Tuzlu balıq adamlar netisinde suv istesin. Ölüler var edi vagonse sizde? Bir kampir şahsen qazanda saba saat beşte tüşti vagon tübüne suv tökmege. O arada taq etip neme etti, ekige böldi taşladı. A, tüşti. Qaldı poyezd ortadan kesip çıqardı. Qumlar, Qazahstan qumların içine kömdik. Siziñ vagonda, e? E. Soñra bizim, bizim salonda dört tane suvçı oldu dedi. Soñ siz tüştiñiz Namangan, e, oblastına? Namangan oblastı Uçqurun rayonı Yangabad selsoveti Pere, Pereli, ne derler, evet, punkt. Anda yanı, yanı yer açıla. Ondan toplan, toplan halq anda. Ahım baba kolhozı. Nu, sizge başladır bölmege, e? Siz sen bu kolhozğa baracañ, bu. Yoq, ketip tüştüler. Pencere yoq, qapı yoq, içi toban, baqa, yılan. Olarnı başladıq temizlemege. O apaylar başladı ağlaşmağa. Ağlağanıñ faydası yoq dedim men, yaş bala olıp. Ne ağlaysız dedim. Bu temizlesek, yazacağımız. Sonra Oktyabr gezdi. Sonra akam kelip taptı bizni. Bakuda akam. Evet. Siz unuttıñız aytma, çoq erkek adamların trudarmiyağa alğanlar. O kelgen ki, trudarmiya dep aldımı? Olarnı alkışlap bir çölde kak arestant oturtqanlar. Akam tarif ete edi. Köçmeden evel aldılar da o. Şöyle neme sapratan olmasın dep başta cıyıp aldı bütün armiya yarağan adamlarnı. Mına menim babam Turdarmiyağa tüşti olarğa, men anda doğdım. Turdarmiya. Turdarmiyadan ha. Cenkten evel. Cenkten evel aldılar da Turdarmiya. Ne cenkten evel? Yoq. Cenk 44 senesi. Mayıs ayında. Mayıs ayında değil, aprel ayında. Doğmadım da. Aprel ayında. Doğru, doğru. Siz aytıñız, bu vot kelgen vaqıtta ne oldı, vot bir ay içinde, bir yıl içinde, vot ne, ne yaptılar sizde? Nu vot, Özbekistan'a mı? Namangan anda. Endi biz barıp tüştük, barıp tüştük, anda bizni... Komendant rejim srazu bar edi, ya da yoq edi? Evet, endi rejimi daa o qadar bilmey edim. Bizi bir aftadan soñ bizni başladı aydamağa işke. Meni at, at mindirdiler maña. Ana bir özbek balası küntovasan tuta, men de at minem. Künde bir kere kere yıqılam, pıtap bütün bir sızdırıla. Aqılım yetmey eken. Ay, egerinden nefsini sıqmay da maña. Aylanıp kete, yıqılam. Soñra e, o balalar ekipte bere, endi o artıqsını etip bere, yahşı bersin, men olardan nemem yoq. E, maña bir dene bere, ya bir yarım dene bere. Soñ men soradım, amma men Özbekistan'ı tez ögrendim. Ya ne içün ekiden beresiñ, maña bir dene beresiñ desem, vay ne ayttı maña da bilmeyim da, maña tesir etti da o. Üç metre çekildim de, özüñ yegin bu nanı dedim, vurdım betine de qaçtım. Bir daa işke çıqmadım. Gittim Sarıköçe mazikarlıq yaptım üstüne. Ara olsa pirinç satıp yürdim, nettim, meni yibermedi qartbaba. Tuttı evine. Ana akam kelgen soñ peşine yürip Uçqura tsentrge köçürdi. Men akamlar, akam poyezdge çıqtı, kitkende onıñ ardından Men çıqtım. No, bu episi gizli yaptıñız. Yürmege olmaz dedi. O vaqıt, o vaqıt men qaçıp, Qırazda qaçıp ketsem, menim NKVD menim familiyam yoq. Yaş bala. E, e. Ana, soñra aytacağım, 46 senesi qaçıp keldim Özbekistana. 46 qaçıp keldim, komendant Gabdurakhimov degen Kazan tarı. Sınok dedi, skolko hoçешь gulять dedi, езжай обратно, чтобы я тебя на учет не брал dedi. Bu yahşılığını yaptı bana. Eki yıl yürdim, qaçıp yürdim, közge körünmey. Barıp işke kirdim, 48 senesi. Başladıq maslak zavod qurmağa Uçqurğanda. Soñ qarşıma çıqtılar. Sıçan abi qarşıma çıqtı. Ты что, не уехал dedi. Нет, я работаю dedi. Bir sögdü meni, bir sögdü. Neme bilmemizde komendantör suvuğız dedi. Qorqqanda oğa laf deycek dep. Üç otqa aldı meni. Üç otqa aldı endi o ketti. O dört tane, beş tane komendant değiştirdi. Oldu Golovnin. Starşiy leytenant. Tuttu meni, deste zorluk yaptı. A siz nasıl Bakuğa vardıñız? Ağam keldi, ağam, ağamnen kettim. Sizge bir şey olmadı, e? Yoq, men başta eki yıl oturdım anda. Qırq senesi avgustta qaytıp keldim. Soñra... Siz kördiñiz, nasıl bizim halq öli er kün? Nasıl mezarlıqqa? Mezarlığa bize 44 senesi anda bize İstalda bir qorda hepsi bir aynı şey yoq oldu, öldü. Ana aytacağım tuttı meni desvörni qoydı. No rajana net, no прибывших нет, убегавших нет, все нормально работают dep Er on künde svodka berem. Men komendant oldum. Ne yapacağımı bilmeyip soñ bu otpuskağa kete. Eki ay otpuskağa kele. Eki ayda qapısını unuttım. Soñ keldi. Keldi, çağırdı, o da gece çağıra. Потому что kündüz adamlar eşitedi de köteklegende davuşını qıçıranı. A gece kimse eşitmey. Kötekleycek olsalar gece çağıralar. Çağırdı. Где рапорты? Не знаю. Ты же меня научил через içeri deri положить. Я это положил. Onı gezip tuttı beni. Bir qol köterip tuttı, tutma dedi. O, işte а что ты бьешь? За что ты меня бьешь? Dedi. Что я тебе нарушил? Dedi. Yani ne de olsa işte saat üçte beni yiberdi. Evet. Siz Evet, apishanege almadılar? He? Apishanege almadılar sizge? Türma? Yoq, yoq. Evet. Siz ne mektepke bardıñız, ne... Endi ben oqumadım, oqumağa urulmadım. Ağam İşlediñiz, e? institut bitirdi, ne oldu, dedim, men ne olacağım dep engel bermedi. Ama 51 senesi kerek oldu bana 7. klasını ekzamen tapşırmağa, avtosledki oqumağa. Rus gruppasına kirsem, ne A, ne B. Tuttı da qolumdan köterdi. Marş домой dedi. Yürdim, yürdim, eki künden soñ kirdim, özbek gruppasına kirdim. Endi özbek balaları ayaneme, ayaneme diktant yazdı dörtke. Matematika ne yapacağımı bilmeyim. Bir kazan bastılar, tuttılar, ruçkadan berip. Dedim, maña kösterdi, sen как будто вспоминал. Aa, dedi. Yazdım. Kirdim, bir yıl oqudım avtosledstvoge. Amma şu aqrabama masqara olmayım dep, gece-kündüz zıpırt ettim da, oqudım da. Beşinci razrâd avtosledstvo dokumenti, attestatım bar. Soñ, neçün bizni sürgün etkenler, neçün bizde öyle taqdir, sizge. Endi neçün, endi episi, bütün milletimizni qaralap çıqardı. Sizde var edi öyle fikirler, neçün öyle oldı? Mende ne fikir olacaq ya? Mana Bekir Osmanovnıñ Krımskiy podpolye kitabına predatel dep yazılğan, Kozlov. Evet. O, Bekir Osmanov o kitabını ala. Ferganada öldi zavallı. Evet. Tatlı tatlı ne? Bu этот 18 mayıs ya da ya da 18 oktyabr. Evet. Siz e, Tamam, bara e, bara e, Kazon yeni tapa. Это книгу вы писали? Да, я писал. Можно с вами поближе познакомиться? Evine tek Evet. Plasını çıqara, burkası oradan. Ansa признать etkende pod diktовку я писал. E şimdi 28, 29 ana geroyımız var deyler. Aytmaylar da. Ay şimdi de aytmaylar. Bu şimdi GES-1, GES-2 laf oldı da GES, GES-1 dediniz de GES-1. Evet. O GES-1'de bizim pek çoq halqın öldürdiler, специально duşmanlıq etip. Ukolap öldüre ekenler. Bilesiñ, Uçuranda da oldu. öyle şey ettiler. Namanganda da oldu. Ukol etip. E, Neme, e, e, Mına meni, meni, men alam e, emcesinen olar nege tüşe? GES-1'ge tüşeler. bu nasıl oblast? E? ağır hastalarını ukollap öldürdüler. Taşkent область edi da. Evet. GES-1'de bütün tatarlarnı ketirip tökeler anda. Men alamnen emcemden de tüşe. Soñ emcem yaramay kete. A o suvlar çamurlı yaramay keldiler. Mana şimdi Şair ağa aytqan kibi oturmağa yer yoq. Suvlar arıqtan içeler. Soñ yaramay. Soñ o emcesini alıp kete. Dizenteriya bir şey oldu. Doktorğa alıp kete. Bara doktorğa alıp barsa emcesi daa birisi bar eken. Üçer üç tane eken bular. Olar yaşça eken, a bular yaş endi 18-20 yaşında qız. Emcesi qart, 75-80 yaş adam. Soñ oturtpa ura bile de, otur deyler, o doktorlar. Otur dey. Otura o qart, bular yanında. A ukol eteler o bile, etken yerde o adam öle qala. Soñ bular baqalar, soñ bir danesi ayta buyaqtan bir medsestram bir özbeçkadır da bilmeyim. Qaç, qaç dey. Sizni öldürecekler. Olar öldürdiler dey, qaç tez dey. Soñ olar qaça da ekisi yaşlar, artından doktorlar bayağı bir çapa dey, tutamaylar. Qaçıp qutulalar. Sizge de yapmaq kerek, o prıvıkata öleceksiz dep, olar qaçıp qutula. Mına mında kelip mında nede öldi, Yevpatoriyada o qartanay. Alam. Ana onıñ emcesini öldüreler eki olıp. Bularnı öldürecekkenler, bular qaçıp qutula. Ana öyle şeyler çoq ettiler. Mına GES, imенно o GES adinde mına ayta da şair ağa bütün yerde oldı. Ya bizde Namangan oblastında da oldı. Ağır hastalarnı ukol yapıp öldürdiler. Soñ men böyle şey işittim, a bu GES adin degen yerge em GES doğğan bir adam, voyenniy adam, büyük adam eken bizim halq, qıdırıp kele qorandasın. Oğa adresini bereler. O bek geroy eken o adam. Mına böyle yerde barıp taparsıñ qorandañı deyler. O kele anda. GES adinmi, GES dvamı toçno bilmeyim. Kele anda. Avşıydı işte o. Oğa aytalar, mına mında çoq adam öldürdiler. O da, av pistolet er şeyi bar eken onıñ. Nu, ükümetniñ kommunist adamdır da. Soñ anda kele, anavı doktorlarnıñ episini çağıra, men dey kelem, keldim dey, Moskvadan dey, soveşeniye yapacam dey. Öyle şey işittim. Av bütün doktorlarnı toplay, av gez odin, gez dvada bolğan. Soñ ayta, mına böyle böyle şey olğan mında dey. Oldım böyle şey dey. O tatar olğanın bilmeyler onıñ. Oldım böyle şey dey. O, oldı deyler. Mına, onıñ apaydan da tüşken, qorandası. Soñ ayta, böyle-böyle adam, mına, barmı spiska, barmı spiskañız dep sorasalar, bular baqa spiskanı, bar edi dey, ana, tünevin ettiler dey. Uje öldürgenler işte. Soñ, av pistoletni çıqarıp, av yerde avnı añlağan ata qaç tane av yapqan soylarını ata. Prâm av yerde atıp öldüre. Adını bilesiz bu adamnıñ? Bilmeyim, men işittim o şeyni, bilesizmi, atıp öldüre. Ana şu şeyden soñ av şey başlağan soñ yavaş toqtamağa, av adam av şeyni etken soñ. Prâm av yerde atıp öldüre eken av, gez odin ya gez dva oldı şey. Kovayda, Kovayda oldı, Uçkanda oldı, Namangan oblastında oldı. Ağır hastalarnı yaş qart demedi. Demedi. Ukol yapıp öldürdi. Soñ nasıl oldı toqtadı bilmeyim. Ana o adam öyle atqan soñ, soñ av ne çıqqan da soñ toqtadı dep işittim men. Av adam. Büyük adam eken o, polkovnik eken, podpolkovnik eken, voyenniy adam eken. Ana gazette, aslında bir yerde gazette bar. Bir adama milletini değiştirdiler, böyle gelenler. Siz istediñiz maña bir şeyler aytmağa, Dlâver ağa ayttı, e? Ya da şimdi. Olar dediñiz de, bu kişiler aklımda qaldı dep. Neni istediñiz aytmağa? Kartoçkalarım bar dedi. Aha. Ana oların. Mana bu. Muzeyge berecem dedi bu kişilerni ayttıñız. Kördi olarnı. Siz Qırımğa kelgen soñ başladıñız cemaat işlerge qoşulmağa, e? Da. Mına bu ev, menim evimde bu. Menim evimde bu avariyada öldü, daa yaqında yedisi oldu. Menim pravnuk ola maña. Bu Qurmanda, e? Qurmannıñ baş mollası. Arsen, acı, acı. Apayı, apayı, men, apayı, menim evimde bu tatar bayrağı. Voroşilov. Siz, siz aytmağa ne içün bizni sürgün etkenler Qırımdan, e? Aytıñız. Endi bak, bizni sürgün etken başlıq Beriya, Voroşilov, Molotov, Kaganoviç, Şverrik. Yevrey bular. Bizi, men işitkenime, menim bilgenime köre, bular bizni çıqarğan soñ, Beri kirip qol qoydıra Stalinge. Soñ 53 senesi yañıdan postanovnıy reşeniye çıqarıp, beri kirip yevreyskiy avtonomiya yapmaya Qırımnı. Stalin kabinetinden qovıp jibere onı. Otravit etip öldüre Beriya Stalinni. Stalin Beriya episi çiftar edi, olar yevreyler edi. E, onı endi. Aytıñız bu foto aqqında. Mında yazılğan, İmam İbram Mustafa rodilsâ semdesât çetvertom godu, Ayvasıl Şaverniñ babası. Aytıñız bu, bu kim ola sizge? Endi babam da, babam 37 senesi 5 oktâbrde qapaldı. Peçatlaşma statsiyanen beraber Kareliyağa tüşti. Anda da cenk başlağanda bütün zaklüçenlerni, lagerlerni vnutrenniy voyska atıp öldürip temizlep taşladı. Andan başlamadımı cenk? Evet. Bu siziñ babañız, e? E. Tak, aytıñız bu foto aqqında. Kim bunda? Bu qartana. Bu, bu menim ömürdeşim. Bu, men, bu, bunıñ tatası. Bu oğlum, Nariman. Nu, olar Ayvasılı? Doğma Ayvasılı özleri, lâkin anası Alupkalı, babası Özenbaşlı. Ayvasıda imamlıq yapıp, Ayvasıda bu 30 senesi 15 noyabrde doğdı, bu 25 senesi avgustta. Adlarını aytmız. Bu Halide, bu Şevqiye. Bu Narman oğlum, bu men Şaver qarbaba. Olar sağlar, yoq? Bular ekevi keçindi, bu on bir senesi keçindi, bu on eki sene keçindi. Baqıñız, nasıl rahmet olsun canına ekende haber alın yanına bir yıl keçsin. Olar, pek, pek zerikli oluyor. Olar da mında. E. Adları nasıl da andaki? E, bu halde bu Sofiya bu men. Tak, siz bu yaş olğanda, e? Mında. 53 senesi. Doğrumı? E, bu 51 senesi. 54, bu 54 senesi. Mında sanki dersiñ deputat kibi. A mında 53, 54 senesi. Mana 74 Ayvasıl çıqqan kartoçka. Ayvasıl. Bu da Ayvasıl. Ana, o Eskender dostum dedim de, mana olarnıñ eviniñ qapısı, evleriniñ araba mahallesine ketken yol bu. Siz 74 senesi kettiñiz Ayvasılğa? Yoq, sanatoriyada olmayan Yaltada. O vaqıt ne kördiñiz anda? Evler episi bizim edi, e? Mana bu Ayvasıl mektebiniñ yolu. Bayvasılda menim dayımın evi. Mına bu men qarbabamnıñ evi, Memet emcem yaşağan mında. Qarbabam, babam babasınıñ evi. Siz qaç, bir ay oldıñız Yaltada? 20 kün sanatoriyada oldım da. Soñ sizge mında bir şey aytmadılar? Yoq, kim? A, bibliotekada kiredim, üç kün podrad kirdim, Krımskiy story dep baqam, soñ ana o biblioteka çalışqan apay, Молодой человек, заходите, не спрашивайте, что вы интересуете? Довоенный, до 44 истории есть. Bir kere men tasavurlandım, çağırdı, oturttı yanına. Oturttı yanına, Моя сменщица, dedi, будешь работать в КГБ, dedi. Не заходи, когда он, она, заходи, когда я здесь, dedi. Soñ tanış olduq. Evet. Mana, men qarbabam, emcem, emcemler yaşadı anda. Ey, yavrular, bugün gecikte bizim satqın sayılır da. Nasıl ola öyle? Bütün millet satqın olacaq. Deliler de deli. Mına aqılğa sığmay o şey. Zaver, bizni nasıl kötermek keldi, odan beri yoq etip kele o. Bugün de yoq etip kele. Körmeysiñ, köylerini patlatıp, yoq etip köylerini cenk vaqtı. Lemseler bir yaqtan patlata, olar bir yaqtan. Mına abi yerde. Kene de halqnı öldürip. A, bu cami. Yoq etecek oldı, kene bir taraftan. Bu, bu yerde ploşadka, avtobus qayta. Bu Bayram Osman atanıñ evi. Bu menim dayımın evi. Ayvasılda. Bu foto ne? Mında istediñiz köstermege Topuz aka, e? E, Osman. Osman Topuz. Demek size bir, bir qaç tane köstermesini. Bu Qırım Qurultayı nasıl? Bu Rus, Rusiye olğan Yo, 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 yo. Ukrainada olğan? Sovet hükümeti vaqtında. Rusiye vaqtında. Mına bu adamnen beraber 50 yıldan soñ tapıştıq. 18 mayda. O meni tanıdı, men onı tanımadım. Men, men, men bilem, o sıfatlı takoy nemesi bar edi. Vot. Sen dedi, namanganlıq degilsin dedi. Namanganlıqmı dedi. Adın İbrahim degil edi. Menim familiyam İbrahim dedi. Toqta, toqta dedim. Sen Azamat degilsin dedim. E, bunun adı Kemal eken. Azamat familiyası ne? Azamat, Azamat dep. 50 sene tapıldı. Belogorsk'ı keçken soñ bir 28 kilometr keçken soñ Belogorsk'ı bir köy, köy yaşay eken. Kaşel bunı bana çıqardı, bana bir dene foto, fotograf bar, Raketde yaşay, Kemal. Tanımaysıñmı? Qarbaba, aytıñız bu foto aqqında. Bu bala Kâzim menden yaş, beraber yaşadı. Uçqan rayonında stantsiya kolayında nasıl olıp tüşti bilmeyim. Vot. Fizonı bitirgen soñ da TRMge işke yiberdiler. Men bunı 46 qaçqan soñ taptım. Vot. Bunıñ ağası Asan armiyadan. Soñra men onıñ adresini taptım. Berdim buna. Vot. Soñ o ağası kelip alıp ketti Samarqand'a. Baqın ne yaza. Evet. O Ayvasılı? Ayvasılı, a, a, a familiyası nasıl? E, a? Familiyası nasıl? Ahtemov kişi ama babasının adı Ahtem da. Kazim Ahtemov? Da. Ayvasılı. A вообще özü Köse. No, o, e, bu foto Ayvasılda yaptı ya da yoq? Yoq, Samarqandda. A. Samarqandda. Prikazını beredi bere bana. Çağıra toyğa. Baramadım da. Ama da kelgen soñ случайно körüştik. Вы когда в 74 году в Крым приехали, вам попадались bizim halqtan var edi adamlar? Bir kün, bazar künü stavdan çıqsam, tatamnıñ oğlu. Bir qazaq tikilip baqa maña. Ço dedim, kak şüpek смотришь na mene dedi. Tatarca da ayttı. Ula, sen bizde sen qazaq degilsiñ dedi. Ya sen soramaysıñ dedim, şüpek kibi baqasıñ dedim. Çoban kör eken, közüm aldına keldi, bizi çobanlıq yapardı, bizim odamıznıñ tepesinde adına skatna oldı, anda çıqıp yuqlay edik, der edi. Nemede, Çiftinkada çobanlıq, ne yapa bilesiñ, Özbekistanğa barıp, ağam qolunda çalıştı, ağam prorab edi. Tatar qızı alıp keldi. Sen bir kaçkasın köstertmeye çıktı. Hayda Dilaver'in kaçkasını, çoban Dilaver'in. Ekemizin çıqanı. Tak, ayda, çoq sağ oluñız, Şever aqa. Bugün çalıştıq, maşallah sizge.